الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد. Lenki o ga Rabi'u Athani, lenki tenenguro ke ŋa na 17. Ke ɲi ni ama Hijiriya 1443. A ga gemu novembre xaso a 21, miladi ŋa ni 2021. Wa sharhu Lamiya lil Ibn al-Wardi rahimahullah. Wa safa ŋa 48. Darsun joppadu, sado garno o darsundi. O gida, ewa, ado o axi. Ken Alhaji Yusufu Touré, i ga ti na Alhaji Madusi Touré. A tu internet ke ay o kara jonkulon. Allah da ɲa ɲo maxa miside ke di, a ɲi majlisi ke xay. O darsu baane ma ɲa hirni yere. Darsu baane ta telena toxo. An ta xenpene ken xay ay medi darsun xa dura ŋutu. A ga xaranŋa do battenŋa misire ke di yere. A ga ri yere, a bire ka hino yere. A da yere tiga siri. Gella na giri yere, New York taxanu, miside markaz thaqafi dunkonu, a ma xenpe kite. A ma xenpe kite jama ke. A ma mungu jama ke xay. A na jama ke hisire ɲa kono. Junkulan su xa da jama ke tu. O dan ken xirise. Ken ɲa nxenu. I da a huren kiɲandi lenki, o kara jonkulanu, nayna ke, nayna kula ko ke waxati 9 heures. Lenki alahadi ke. O na duwa Allah ga na hinna. Amin. Allah ga na xaburan noro. Allah ga na ɲa jannat firdaus yo. Tura xisen ŋa ɲa maxa, inshallah. A ga su ɲi tela cunci, taxi ŋa kake di. Moto wurundana su ga misire ke noxon taxi driver su. Kayini moto gumun ŋa, a su wa tela wutu na daga yanxandi. Yo, wallahi, a ma noxu jama ke. Fode ni maga hay taxunu baxore. A ga bakka misire, gara do misirin ko ko sarne me. A ti misirin ko, silaminu. Gambiyanko, a ti sere da xara wa taxunu. Ke ya ya diga lagare ŋa do jama ke ga sanqi me xa suna yampin baxa. Xa do sere wa taxunu. Awa, junkulanu su xa, Ture kundanko, soxonanu, koytanu, degumu soxonanu, almaminu, saxonu. Debe ke muma, muma, muma ncu ti na i ga duwawun kiɲandi a xay markaz saqafi dunkono. Junkulanu su. I ti na duwawu ke hare ke na kiɲandi a xay. A ga do Turen nan taxu, aba ma kallen bane anda markazi ke toxon baga raxen. Wallahi alazim, o ga yille misire ke di. A ti na fo misire ke xotonu ɲa wara kati ŋare menti ndanga ti mpawa ti lahini misire ke xotonu ŋa ndi su wara katay. A xo a daga ta ti hatenŋa. A hate ke am daga. Xa sondo me ke ɲi, o maxa misire ke a noxon. A ɲo maxa misire ke di. Yo, wona ke mura xa su maxa. Ngidani, aba lemmen xani. Karo ku mani mesu. Saxan kara wo, haban kara wo, o ku da na ho, aba an ga ra nta o bakameya. Parce que, ewa, ke ɲa ni, wa yampe mura xa maxa, ewa, da mura xa maxa xa di sara imme ga tele, a fati wuri me ɲa, yo da ko yere, hoy ke kota. Me ke ɲa. Ewa, a ga koni misire ke di, inshallah. Aha. Naam. Jagora gam bitigi. Naam. Naam. Wala terenga. Naam. Naam. Amin, arna hinna. Amin, amin. Yo. Arle mo xasuna duwa da. Xasuna yamba ma, inshallah. A fatu Bamako. Yo, xa i da hurende nga jonko, inshallah. Arno da hinna. Duro ko ton da arna hinna. Arna hinna, inshallah. Arna hinna. Arna daga ran basu girra. Inshallah. Yo, ke haran na wa nuna kinyan da gai. Naam. Xarle man cura kentu. Inshallah. Wallahi. Aw. Yani. An gen xibare ke, inshallah. Aba xasuna ɲampa. Nge gara ko misire ke do ga duguta salayan jali, nge gara ko yere. An dinu kanda hata kay ɲaro si, a susu kamma, su ɲaga mor, a su ɲaga tobe. Nki har dar mi girnga dar mi ko ɲa tirni na no bang ni. Wala ke. Aro jagura ga ngani. Wala ke, okay. Ay me ga bakal sigara ken da ya ga ti an bi ma. Yo. Ay ga dinu mo. Awa, xoronde woro darsun. Arna ya fada ma ya Rabbi. Arna ya fada ma, inshallah. Amin. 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 Inshallah. Wa yaqulu Allahu ta'ala, tunganga tini kallange gani. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Tunkanga jalla wa ala ti Allahu, Allah. Yatawaffal anfusa, Allah na yonkinu lagana ni fatindi. Hina mautiha, a kallen bire du. Tuwano yogonu ti yere tafsirindano ti hina mautiha, a kallen bire du, a wure ni a xenko ŋaxati. Yere. Ke aya di. Allah na yonkin cura gana hina mautiha, yonki ke xenke waxati. An yonki ke Allah ndaraga. Wallati, yonki ke be, lam tamut, a ga ma kara. Fi manamiha, i xenko ke di. Awa, ken bire, ken yonki, ken na sage katta hatenga, indan konko an na giri. Walla an ŋulli waxati ŋa na giri, an na giri, an daga pajum. Fayumsiku allati, a na yonkin tigiti, qada alayha al-maut, a ga ra kallen ŋa jabindi kebe. A ga ra kallen ŋa jabindi kebe, i nda ra konko, i na te kati, a daga do xenko. Wa yursilu al-ukhra, a na yonki bane ke, a na ken xey. Na sagandi kati hatenga, ila ajalin musamma, katta waxati ya toxon xirinten ŋa ni. Inna fi dhalika, awa ken di Allah na yonkinu laga. A na honu yonkinun tigiti do wuro ŋa, a na illa sagandi katte, i na giri, i na dagi hajun ŋa. A ni yogonu yonkin laga, kunna daga do xenxon batten ŋa, i nta xarini. A ti ken pay de, la ayat, ken ni kawa hi gabe ɲa. Li qawmin, soron da ŋa, yatafakkaruna, ku benu ga simmene. Suratu Zumar. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, tunkanga tini kallanke gani. Fa idha jaa ajaluhum, i saten ga na ri, la yasta'khiruna sa'atan, i nti dugundini leri bane, wala yastaqdimun, i nti yonkinu lagani waxati ke xa kani. Suratul A'raf. Wa min hadith Abi Izza Yasar bun Abda. I da hadis ke hilla bakka ke yigo a maxa, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qal, annabi ɲimme ŋa ti, idha arada Allah, inna Allah, Allah, idha arada qabda abdin, a ga na kome yonkin xanunde laga, a ga da xanu na kome yonkin laga, bi ardin, ti ɲiɲe, ja'ala lahu ilayhi haja, a na hajuwa ɲaana kama na ke ɲiɲe. Allah ga na mulla na kome yonkin laga ɲiɲe be, a na hajuwa kiɲana nda ŋa ke ɲiɲe, an na daga na kalle malakiya ɲinon, a na yonkin laga. O de mo xisan ko da ŋa nanti Nabillahi Sulaiman, A da kalle xibaaren ko. Yigo yogo ga taxunu, a ti a ga kanu kallen ŋa, a ti Suleiman. A ta kampangen da ni n deŋe sa, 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 ma India ɲiɲo ŋa. Kudo na kisi kalle. Hanken da deŋe ma India. Kalle malaka yar bogu ti Suleimani. Qisa ke, ko qisa ɲanta, o na ko na ta ibra. Qisa ɲanta. Ti kalle malaka yalle Suleimani kuɲi. Yigo yogo a taxuna wa yigo ke hayini. A wa hayini. Suleiman ti, yigo ke ti Suleiman da, a ti koni ke yigo, a ti ke yani kalle malaki. A ti kalle malaki a ti yo. A ti gela na da gin payini. Suleiman Allah ɲa ga n panke ni n deŋe ma jamana yogo ma India. A da hanken da deŋe no. Hanken ga da deŋe no. Suleiman ti, ke kananga hanken paxa da deŋe ma dora. A ti n ke ga ha kaba ko amin. Allah din xeytina daga ke yonki laga India. Ki wa taxunan ke maxa yi, ki tili ke yonki laga no ma kamo. N ga da ke ɲi taxuna maxa yi, n ga tun xari do ke yonki. Xa yimme haxa ta ɲamar nan tanna i ro hanken da ni deŋe ma no. Awa n ke ba ɲini no ɲi. A daga hanken da kiɲandu ŋa. Kalle malake daga nan daga yonki laga no. Allah ɲi na ni tonŋu. Faren dangi hadisi nan ti Allah ga na xanu na komen yonki laga. Bi ardi ti ɲiye be, ja'ala lahu ilayhi haja. Na haju ɲa kiɲana ŋa no. An na daga no. Wa qad dhakara an-Nawawi al-Manawi. A ti Manawi nda ko rahimahullah. Inda hadha al-hadith, ke hadisi noxu. Ke hadisi biren ŋa, fi Fayd al-Qadir, kitabe ɲa toxoni ke, abyatan tayyiba. A da beyta siru ko yere, beyta sennu. A ti, مشيناها خطا كتبت علينا، ومن كتبت عليه خطا مشاها، وأرزاق لنا متفرقات، فمن لم تأته مشيا أتاها، ومن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها. Ke beyta mana ni mani? A ti مشيناها. O da tera. Ɲiɲe ke xoni. خطا tanŋu tanu. كتبت علينا. I ga da ken jaho kamma. ومن كتبت عليه. I ga na kalle, i ga na saha sere be kamma. خطا tanŋu tay. مشاها, an na terana de. An terene kataya de. وأرزاق لنا. Warjaxo da ŋa متفرقات, i fata fatanto ŋa ni. Warjaxonu ku hata hatanto ŋa ni. فمن لم تأته مشيا. Sere be ga mari kati warjaxe ke an terente. أتاها, warjaxe ke ŋa ri katan. Allah ga da sahan kamma ba. Arniya. ومن كانت منيته بأرض. Sere be an kalle ŋa na ɲiɲe be. Maniyatu wure ni an kalle. An ga kalla ɲiɲe be. Kalle ŋa na ra ŋa ti ɲiɲe. فليس يموت في أرض. Amma ɲa ŋa kalla ɲiɲe su سواها, ke ɲiɲe ga he. Naam. Sere wo sere kalle ɲa ga na ra ŋa. An te tele kara ɲiɲe su an ɲiɲe ga he. Sonu ŋo ɲi ma ke ŋo tara gi ɲiɲe ɲa sagata. Ke ŋure mani. A da gi ɲiɲo ɲa sagata. A ga n xawa nan kara, a wure nan gana kara noxo be nan xawa nan burno ɲi. N ke ma ko de son ko ɲa nda ko. A da gi soxoran cagata. N ke digame de, o min son ga xane yo digame. A ba a do na son ka gemoxa. Ke idan ke digame do kitabe mamme wali. An ga kara noxo be an burin noyi. Ok. An daga ɲiɲo ɲa sagata, a rigi soxora ɲa sagata. Awne an ga kara noxo to na murno ngar xalas. Xalas. Ke xan darsu tanay. Xalas. Sere wo sere. من كانت منيته بأرض. Sere su kalle ŋa na ɲebe. فليس يموت, a kamanta kalla في أرض, ɲiɲe su, سواها, ga hiti ke ɲiɲe. Ina, Allah ga na kita nan tan kalla Amerika yere. Haranga na daga an ga kasi ke su ɲa kara. Allini ata an kiɲa halle yere an da koyeta an na kara. Allah ga na tan ta kalla yere. An ga na hartan jike sine ɲa yere an ta kalla yere. An ga ra an biyen kutu kota be tan daga kara. An kiɲe no ŋa tan kara. Parce que no ɲa ɲa ɲina ko ina buru no. Kara no. Xalas. Kullu nnasi yamutun. Sheikh nti a su su kalla de, serencu. Aha. A su kalla. Min al insi wal jinn. Jinna do Adama. Su kalla bane bane. Wal muluk, tunka ɲugun kalla. Wa ru'asa, immanka xoron kalla. Wa fatahilul ulama, tuwana gumbu. Tuwana gumbu, tuwana deru, tuwana xoro, i su kalla. Wa huzzaqil atibba, doxotoro gotonto. Doxotoro benu gotonto ŋa ni doxotoro a xundi. I wa doxotoro a xu ɲaxen tuwa mene. I ra lo masindi, noxu su ga n patendi, watiye ŋa i wa tu xi su kalla. A su. Allah ma ti kullu nafsin dha'iqatul maut. A terinka. A ti dhakara fi turjama Sinan bin Thabit at-Tabibi. A ti ke yogo kundu, i da koni ken turjuman noxondi rahimahullah, Allah ga na hin, annahu lamma mata. Bire be a ga ke yogo ga fati, doxotoro tuyinti xore ni sere tuyana ni. Qila fi rathaihi. I ga a wuya ngalleni. Na sugu wuyen noxondi. I ta danke sere be ga ra sugu. A ga jakkini. A ga ra hisiru benu ɲa. A gi kono. Ken da kuy sugen da ti, qul lilladhi sana'a ad-dawa'a bi kaffihi. Ataruddu maqduran alayka qad jara. مات المداوي والمداوى والذي صنع الدواء بكفه ومن اشترى. A ti qul, a ko, lilladhi, seren da, sana'a ad-dawa'a, ke be ga saharen dabarini. Sahari dabaranu ku bi kaffihi ti degere ŋa, i me a ga saharen dabarini. Ku benu, corona ŋa tengari, i ga ra research ndabari, i ga ra murunden dabari, i ga ra test nun gabon dabari, nanti ke sahare kundu, ke sahare kundu be o ga ra dabari, didda hada al marad. A na contre ke watiye kundu. Tuwanu benu ga saharun produce ni bagandi. I ti ke na sana'a ad-dawa. Ay me ga ra sahare ke dabari ti kitten. Ataruddu maqduran. Yala sahare ke ra wara kuto. A ra wa sagandi ba, alayka. An kamma qad jara, ken ga ra kuto gawo. Mani ni ken, kalle. Yala sahare ke ra wa kallen cagandi ba kanga ba. Abada. Ke ɲa ni, ken ga ɲa bannanu kunta kalla. Nabure be ga kun maxa, sahare jonko ŋi maxa, doxotoro tuwanu ŋi maxa. Ke jamane nu du, ku jamanu di menu tana, Allah ga ra tuwaxun kini ku benu. I tuwaxun kini, hari seren sondome ŋa na bono, i na sondome tana kutu, i na ri, i na tokka ya na bire. Xa ke su di, seren kalla. Yalaw, i saharu kura wa sere be, a ra kuto ŋa saha kamma ti kalle. A wa sagandini ba? Jabu ni maxano. A ti mata al mudawi, jarandana ɲimme kara, doxotoro. Doxotoro ɲimme kara. Wal mudawa, a ga watunte be jarana kara. Walladhi sana'a ad-dawa, ke be yimme ga ra sahare ndabari, a xa kara. Bi kaffihi, ti degere ŋa, wa man ishtara, a do ke be ga daga na xobor pharmacie ŋa. Pharmacie ngume o, an ga gaga na ke be ga na xo i su kalla, i su kara. Ken ŋa ɲi seren ta kalla. Ken ŋa ye, sere be ga taxu pharmacie ni noxondi, watunto ŋa na ranga sahare ŋa gina, ŋa to an ke ŋa saharen tu. Ha? A kara. Doxotoro be ga ra ordonnance ke saha, nan tan daga saharon xo ba xa na minna. A xa kara. Ke be yimme ga ra yitte ke dabari a xa na minna. A kara. Wotunten coro gonda nan do wotunten cu i su kara. Donc, dawa kalle, saharen ta ken ŋa. Wotiye be ga jare, ken peti kalle ŋa te ŋa. Kalle ŋa te, saharen te. Anta jaren. Anta jaren. Ke ni har maremme, maxa kawa nanti tuwaxun gabo, ba sasa technologie nun gabo, yobo, a gabo na hangai. Xa ke su har kelenki. I konto horon seren paten noxondi ho be gan kisini kalle. Nan dono ho dabari yonki ŋa na ri a maxa bugu a ta. An toxono. Walla hara gana bogo kura ho ta na rona noxondi. Gelle Allah gari xalle ŋutu bakadi. So ku ga tuwan kiɲo gana ho tana soti, ho tana sota haten noxondi, o na huta, a na girindi, a na sigindi, a na terendi. An da mugu minna hol. An da mugu minna, an ta mugu. ترجعونها إن كنتم صادقين. A na ta ɲaana. Allah subhanahu wa ta'ala a da ke ko an. Ken bire, قل, ti, للذي, seren da, صنع الدواء, ke be ga ra saharen dabari, بكفه, ti degeren ŋa, a wure na ti kitten ŋa, أترد مقدورا, yala an ga ra kutu ho saganin ba, عليك, an kamma. قد جرى, ken ga wuru, ken ni kalle. مات المداوي. Aw, jarandana ŋa a kara de, والمداوى, a do i ga ke be jarana. والذي, a do seren kara, ما صنع الدواء, ke be ga saharen dabarini, بكفه, ti degeren ŋa. ومن اشترى, a do sere be ga te laxo boy su kara. Docteur xoron kara. Parce que a ga ra yigo ke be jaki kundu. Ken ɲi docteur tuwana ɲi. A kara. A kara. Yogo an da vidéo yogo wara katin ŋa. So inta hiɲen daxa. Ko, waxtu nu cetara manu ɲigi dabarni xa. Cetara be ga ma dina gesi wala ga ma hoho ndo kunta diga mun kun kam. Anta aqida kam. Lemine ɲa li taxu portable ŋa ga taxu no te. A ti mane tata ɲi saqa xusanta kara. Igo ŋa saqa a gira taxu. A ti ya tongun ta kama maxa ga soxo ke ɲa ga kara ke an taxa wara ken da wara. Hop. A, elle ga wucina ga kara. Hop. A ti mane a ti. A ti ta ɲi taxu na ga kara. A ti ya seren na maxa toxo taxu na da songo ga gira sigi. Igo ŋa kano kala ya ragira ti yanke lere, an dan telo ke lere de. A ti konde geran ke telo kano, a ti ti katanda kere i Facebook ŋa, a ti killangiri magana toron kara. Ti gireri. An saka karawa, tawa karawa. An jogo wankalla, an masogo wankalla. Kallen ke me. Modi saharen tay. Saharen ta kalle de. Xa o xursunti kalle saharen mani. I kunti saharen ŋa yi. Wala. Tonŋu xa ni ken. Na an ga na ti saharen tay. Tonŋu ɲa ni, hubi gan kisine ken tay. Xa hobe ga na ri, a ga na haran kara, a ga na kara, an daga moxo ŋa sirono. Ken ɲaxe muru, ken mani, batiye. Ken ɲi ni moxo sirono, ken ni sahare ɲi. Ken ni xirsu kuwa digamu yugo kono sonŋa xannen di, xorno ni terinkari. Ti kalle, a sahare ni mani. Tana moxo sirono kan. Wallahi kalle ŋa na ranke ŋa na ɲanke ɲi me a tu nan tamma hosire dabari. A ɲi me tambire ke mu mamma ɲa Allah bate kam. An da ɲa karame da xo, fasiqa xo, subbu kute, nafaqa xo, sere waradi meri kortonde, faye, xenne, jene. An ke na ŋu ke suɲe ke, wallahi kalle ŋa na siga ŋa. An ga na tini kebe, nan tana ndugundi. لولا أخرتني إلى أجل قريب. Waxati tinte ta. Awa kallen da dimina, an mangari sono ga tina Allah nta kalle ga ra dimina rodi. Kallen ma dimina la, kallen ga nan jusu. An ga ma dura taxusu. Ana dimina ɲaro nandi. Kan ga na dimina lo kallen di timaniya. An ke ɲaŋa ga ra moxon cirondi. Sado kallen ga ri na ga ri ta. Ken an ke parante. Ken anda dimina lo kallen di. Yo. Xoroma harati batiyu ku di. O batiyu ku xaw ga ni dabarini xoroni korosi, ho ga batiyu ku bonondini o na korosi. Xorona kun korosi de. Ki munafaqa ku do ki ka karaden. Soro ŋarame, xana lungu ŋarame, sumpalemu ŋarame, maremu ŋarame, maremu timbame. An ke ŋa sallin. An ke lungu sallu, an di korosini ba. Sallin nan xawa nan kaba kuya. Karame da xuy, munafaqa xuy. Wandu soro, wandu gundo sanke, woyi be. Soron woyi ba, soron ka, soron toro, jene, faye. Sallu ŋa man kaba ke. An ke mpay tele salle ta mexente ɲa harsa maxura. Yo, sere nan xawa na du korosi de. يا قوم ينصر لكم الملك اليوم. Lenki tunka ɲaga xunna xa maxa ظاهرين في الأرض. Xa ga ni niyano ɲeke yaxin kamma. فمن ينصرنا. Kuno de mana من بأس الله. Allah yanga xatenga إن جاءنا ga na roy. Suratu Ghafir. Igo kebe ga tongondi ti Fir'auna. Kebe ga tongondi من آل فرعون. Ke ɲa hay ke koni soro nagi wajun. A, ncoro. لكم الملك اليوم. Lenki de, Misra xoni tunka ɲugaxu, ke ŋa xa kitendi Firawuna nda ncoro. ظاهرين xa ni niyano ŋa lenki bangano na xa ɲanxote ke yaxin kamma. فمن ينصرنا. Kono de mana. Min ba'sillah, gella Alla yanga xatenga, in ja'ana, Alla yanga xatenga na reko. Hari sere ban. Wa qala ta'ala, Alla ti, wa ja'a sakratul mawti bil haqq. Kalle xote, a ri ti tonŋuɲe. Yonkin bakken xote li ti tonŋuɲe. Xo a gari aye ne moxo, dhalika ma kunta minhu tahid. An ga ɲi wurunu kebe, an ga ɲi kebe gorini, a kelli de kallen. Idha kana al mawtu haqq. Gelli kalle ŋa ne tonŋuɲe, fantabih. A ra wulli de. An nan peje duwa. Ala ayyi halin tamut. An ga kalla al hala be kamma. An ga kalla al hala be kamma. Yala an kalla silama xuɲa kamma ba, limana gan ka xuɲa kamma ba, man kalla limana gan ka xun tana ɲa kamma. Qaddim li nafsika amalan salih. Golli siren kandandu kane. La yulhika at-takathuru. Ke nabure gabondinde, ke na maxa marsa. Walla gara ko Qur'an ni moxo be, o gar na xara. Faqad haddada Allahu allahina. Kirinto. Kirinto ngure ni mungunto. I ga na sere nda kirin. Awde ni kilun bugu hoyo go kamma, an xawa ni kilun toxo ke ɲa di. A nan xawa nan kiya do hibe, a bara kiya na ken. A ti, mungunto, sangano, dusuxulano ti duna, Alla di ragani baxa baxa de. Bidhalik, ti kenŋa, qala Allahu ta'ala, Alla ti, kallanke gani. Alhakumut takathur. Yala nabure ke murunde, na gabondi, ke ɲa nda xa suxula ba. Hatta zurtumul maqabir, maxa ga telle xaburanun ziyara. Tuwano nda tafsirunu dantanto ko. O na hillo ko. Ti xabilanu hilleni ga wosi me. Nanti bannanu ni ku ɲa di dinan taxa kun. I di birantan bannanun konte. Kati fulane o ko millionnaire ɲeni, kati fulane millionnaire ɲeni, kati fulane ku xa di millionnaire yan pakken ko. I ti soronga karo ku de, i to haronda daga hurun konte, daga xaburunŋa. I gi hurun konte ne bannanunŋa. Ken sire ɲini, tafsir ke sire. I ti, alhakumu ke, awa ke mana wutu. Awa ke mana tana xa wutu xadi, alhakumu takathur, yala nabure ke gabondinde ɲa nda kun coxola hatta zurtumul maqabir, manke maxa heje duwa maxa sage haqqile kita. Na hubu ke naburu muren xanuye. Ke nabure an dan suxula baka Alla batiyenŋa. Ke nabure an dan suxula baka sumpu sonne. Ke nabure an da muru, an na ka huma mey. An ɲi maranta gode i gana di. An ɲa xo sonungunŋa kono talendi. Ti sappe ŋa ɲogome ŋa tunŋa i me karini. Hari gode Alla nta i gana ke nabure de. An ga ganga mana kamma. Ni n ko longe mo ni noro bankinŋa. An do ke ana mey tan. An ke ma haju su kita hatta zurtumul maqabir. Manke ɲimme ga kara kete ga dan pana ma an kasan kunci kudi ga daga coxo ndan xaburon an daga xaburan zuwara. Ke ziyara kunda an daga no ŋa an taxa sagenerin. Ya an taxuna ma ŋa da kiɲe kenŋa. An me bannanu karan kaniw. I ga daga na million toxo. I ga daga na xalisin gaben toxo banque no. I ga daga na kanun gabon toxo. Xi dagi soxondi minna. I mi soxondi kabane noxo di kanu kudi. Hari bera duru benu gi maxa, 30 bera ɲi maxa. I ma ti wona bera bane toxo a da ŋa maxa daga lixi hurun gorun. Xorona soxondi dan ke bera di, a bane na honi ke bera. An da wari min. Wallahi, i ga na n bane buru noxu, i ga ma n buru ka pa silaminun ŋa, an ma ɲa huru sire. I daga n coxondi minna, i daga n coxondi kani huru kuway. Xaburon ŋa. I da n gara banna do misikine yogo naxa. Kumme ke be i ga ra n coxona noxondi subure ɲeni. Soninko ga tini xabura ni subure ɲi, subure ɲani de. Subure ɲani, parce que tuha ke be ga bartina ŋa. Tuha ke na subure ɲani. Parce que hure anta singini xabura di. O nta bihindini. O na huren coxoni karañ. Nan jonko i kimbakan. Na tuha mbartan kama wala na solu mbartan kama. Ke million be ga ɲangara toxo, ke milliard be angara toxo, a ga nan cugula baka ke Alla batiye ŋa sasa. Ke million ta ɲine, anta ɲinan kane no. An ga kibi ɲinan kane no ŋa ngollu. Ken Alla fare ŋa ra ko sallallahu alaihi wasallam, ndi sere ŋa na fati, hinu sike wala dan batte. An xaburan. Maluk wa ahluk wa amaluk. Fa yarji isnan. Wa yabqa wahid. Hillo ke sage na ɲa kunda lemu kunte saka dan batte ŋa de. Min jange ya sogo di xana ŋa xabura di. I su sage. An ɲaxunda lemu, i sage. An na buru an mobilun do an kanu, i su sage. Ken bire a toxo mani ya, an golli. A ga na ɲa golli suru ku ɲa na batten ŋa, golli burun xa na arno tangay, arno tangay, kun xa na dan batten. Donc, hadamarenmen ni an ɲa gollen to koy de. Ken na bure an dan ken suxura. Nan bara Alla batta manke ɲimme ga kare ga daga mburuwa. Alla ti, "كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون." A toxono, i warna tu. An ga na kare ga na daga n coxono ɲo, wallahi an ga tunu. Ken palle ga dalli na tuwa de. "لترون الجحيم." An ga na giri, kuncoro ga na giri, na jahima walli yaxin ɲi di. "ثم لترونها عين اليقين." Na walla yaxin po danxanunde. "ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." Mini tirndiya. I ga ra nema be kita ke duna noxondi. Alla nan tirne. Naam. "قدم لنفسك." Sheikh nti harsa. Kandandi an dukkane. Golli sirenga. "لا تكن", maxa ɲa كمن, o sere moxo, قال تعالى عنهم. Alla ga ti kuncoro xibaren di, i ma golli sire wara dukkano. "حتى إذا جاء أحدهم الموت", ma kallen ga ri du banan. "قال رب", a da Alla ɲaga te en kama, "ارجعون", xadi n cagandi. N cagandi kata mene duna. "ارجعون لعلي أعمل صالحا غير الذي كنا نعمل." O sagandi katta duna, o na ho sire ɲaga heti kebe go ɲa kama. Alla ra mani koni danga, "أولم نعمركم ما يتذكر." Ngeti mawun kina ga sire nga xawana jimma kebe. "ما يتذكر وجاءكم النذير." Gongondana laxay. Gongondana laxay. Tuwano ti gongondano ni hilwa. Xefarun xey kata. Xefarun xey. Hadisu nulli. Aya nulli. Tuwano nda kiɲindoy. Kesunu gongo ɲaga di katan. Tuwano yogonte, "وجاءكم النذير. وجاءكم النذير." Ti gongondana ken mane. Intin xulle lang. Intin xulle lang halle. A nan xa nan ga jadi. Yogo adi. A ke maxa, i ke ma giri kalla. I ke ni lemana bucce ne, o ku lemana bucce ko ku ma giri kalla wala. Parce que lemene ken da du do kalle jiki. Soninko xa ta ko i ta ganga ba i tiren ki tanga yerne i tiren moyinten kane de. Ma kundu be. I tiren kinta. Awa yerne waxati. I tiren moyinten kane. Awrene lemine nga kalla. Na xirsen toxo. Kalle, anta kalla do wuyuwa. An kalla ti sate ɲi. Adi yogonu taga nanti kun ŋundi 20 sine, 30 sine, 40 sine, adi wuyu yogonu taga no. Adi yogonu ɲa nanti kun kalli ma noxo ɲi. Adi yogonu taga anda sare ado yonkin tarni. Walla ado yonkin leyi ana sage, ken kiyedi. Adi yogonu ɲa koye. Wuyun na kunnu ɲa modi. Sine he. Ken ŋa soro yogonu da kunda soro siki wuyu ɲa bira. Ay ko da sima wuyu normal im noni. Non. Non, normalement. Non, normalement, mais Wuyun ni 55. 40 sino 5. Parce que tuwanu nti 50 sino. So, an wuyi nga kiɲe ke ŋa, sere be ga ra 50 do hosi, wala ga ra 100 sine mbira, do soro mani me wuyi mbira sa. Soro hilli bi wuyi. Soro nga daga na ma 120 sine, 130 sine, kundo soro mani me wuyi mbira sa. Soro siki wuyu. An kiɲe halle 50 sine, Alla ga ra ho kina ŋa gift ɲeni. Free. Ha? Yo, ken kamara, ken ni kuyenyi. Kebe, a daxamme ken kan. Daxamme mbay kebe konan danga kun. Maxa dunge, anga. Voilà. Orona wuyun ku korosi siri. Wuyun kendene timani Alla mbatiye. A barkini ti ken. Amma ngari kuga harati wuyundi gama golle sida bari ga kalle ngari gati. O kama wara ɲaga no sagani kata duna. Ken ni misenyi. وقال عنهم, Alla ti danga xadi. Kuncoro be nuga harati. Ati, "وليست التوبة", tubu maɲa, "للذين", soron danga, "يعملون السيئات", ga golli bure ɲana. "حتى إذا حضر أحدهم الموت", ma kalle ngari du banu be, "قال إني تبت الآن." A kamanti ti ke tubi sasa, "ولا الذين", tubu nta soron xada, "يموتون", ga kalla, "وهم كفار", na ɲi kafiru ɲaganiya. "أولئك", kun kamana, "أعتدنا لهم عذابا أليما", o da yangan xata mamante ya taxundi dan. Surat Nisa. Dawim ala ta'a. Sexinti dume Allah mbaten kama de. Dume Allah mbaten kama. Wa qala, Allah ti, ya ayyuha alladhina amanu, xa benu ga tonŋundi, ittaqullaha, xa kanu Allah, haqqa tuqati, Allah kannen po tonŋunte. Wa la tamutunna, xa maxa kara de, illa wa antum muslimun. Ganta xa gani dura xayano Allah da. Kallen na maxa ra xay de. Ganta xa gani dura xayano ɲa Allah da. Fa anta, an ken pay de, satamutu, a lini kara. Lakin ala ay halin tamut. Nxa, an kalla kan ŋa hala kam. Hawil, xiya konda. An ce kon kempen da bare. Hawil wurene, a try. Hawil. Wona ke kono kam moxo son ŋa nda. Hawil, a try. Ha, duro xoto. Aha, an duro xoto de. An kati dangen curondi de. An nan perondo an dabarun curondi. Nan naxani siten curondi. An nan tigi tite Allah kitabe do faren sunna ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli kabiratin wa saghira. Ho xore su an ga ɲaana, a do ho tugunde su an ga ɲaana, an na wutu Allah kitabe do faren sunna ŋa. An gollen po dabari. Golli buccinne o, golli xore o. A tiraye nange mo Allah kitabe do faren sunna ŋa. An naxanen citi kit. Fa asa Allah, a me wasini Allah, an yatawaffaka ala al-islam, an nan fatini silamaxun kamma, al-haq, silamaxu tonŋunte ke, wa sunnatu sahiha, a do sunna sahante ke. Wa hadhihi makrama, keni dorontaxu ɲa, man mata, sere be ga kara ala tawhid, sere be ga na kara tawhidin kamma, keni doroye ɲa de, wa ala sunna, sere be ga na kara sunna ɲa kamma, keni dorontaxu xore, wa ala talabil ilm, sere be ga kara tuwaxu mure ɲa kamma. Tuwaxu mure, sere be ga kara kamma, an kara hi xore kamma. Xarlemu benu ga daga xarlaŋa, i ga fatini toxo xaraŋa. Koni, i kara killi sere ɲa kamma. Kun xara, i kara mani kamma, i kara xeerin kille ɲa kamma. Naam. Kara hi xore ɲa kamma. Ken bale Cheikh nti, ayna Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ard wa walla wa azal. Ayna Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ard wa walla wa azal. Namrudu na minna de. Wa Kan'anu, a di haba Kan'anu i na minna. Wa man malaka al-ard. A do koy be nu ga ra ɲeke mara, duna tunka ɲugu xoro ku. Wa walla, i ɲa bisano i mare ndi, wilaya ŋi maxa, mare ŋi maxa, i di yogonu ɲa ministre, député nu. Gamati fore ministre, ministre de l'économie, ministre de l'éducation ɲani ba, ministre de, ministre a ko. Assemblée noxondi. A koni, kamu mani min ministre, député nu, kamu mani me député. I su na minna. Wa azal, a di ga da soro be nu i mero i manka ko ŋa i ga duguta i giri faya i giri wara. I na minna, i su na minna. Ke ɲi président ŋa, walla ke ɲi ministre ŋa. Xa président da a bogoni ministre ŋa, ra ministre tana bara wara baten, ma kunu be. A ti ministre ke be ga ɲi ministre axundi, i ga ra bagani ministre axundi, a na minna. I ga ra ke be ra baten da, xa na minna. Tunka ɲugo ke be i me ga ɲi tunka ɲugo ŋa, a na minna. A kara, a xa kara. Kalle ke a daga na su daga na. An ga na ho jamanu ku hay. O jamanu ku be nu ga da du keta, i président hanu na minna. A na minna. Ku be nu ga di daga ni bagandi no ŋa. I me di coup d'État i de kariyo. I ku ɲi me na minna. I su kara. He, jambe ya wara ha. Wallahi billahi jambe. An pay gere ɲa soxona ɲi me ga wa tela wara non. Maxa si mangana gumme ke soxo, jambe ke kummen soxo, an pay tela, an terke be wara di. Amma wara da an pay tela ɲi me wara non. Bari Allah da ke ɲa ko Qur'ana noxondi, ko Qur'ana ke won caga Yalla ke. Wa hal yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Yala pala buri ɲangana, ta pala buri ke sagene kata koy. A ta mati a ga ra a tuti kebe de. A ti a sagene kata i me soro ɲa. Xa da hay président be nu ga di président nun coup d'État. Nan daga raga ni raga ni ro kaso ŋa. Amma simme nan tanda me silamiya raga. Bane. Amma simme nan tanda jamane lemme ɲa raga. Hillo. An da bagandi hankan an da ro kaso, yes. Nxa ga kaso kebe, amma ni kaso bure. A na ni di saharu, xa nta sahare kinne. A na ni di jarande, xa nta jarana. A na hata jigi, xa nta yigana. A xa nta yigande kenne. A wa taxunu, a soron ŋa mula ndaga wari, a xa nta dungana ndaga wari. A yaqe nta tela wari, a renme nta tela wari. Ma ke ɲonki ŋa bogu ke karamoxo buredi, an ken xa tanke ni silami, juma su. I wa killu lagana tanke ŋa tele juma ncalla. An tele mani juma sali. Almami ke be ga xutuban xaranŋa tanga, a na mani kono an ke ŋa n xawa na mugu. Almami ke an xawa na kono an ke nte mpersera na tangara kati fulana daga ga bugu hankan ŋa ke ta ka ɲame. A ga soxora ke be an ta xawano. Xara jara ndana siru ŋara i na jara. Gella xa ga ma sanci kina an bugu jamane ke ngende xara wari yaxu ŋure. Xana a kan gardi a ra nta tele noxo, a ra nta tele noxo, xa maxa toɲana, hay toɲana moxo kebe kun. Xa i ra kun persona i gara, kun persona be no gara kun dabari kun xa ɲa kamo. I gara kudate kebe dabari kun persona i da me kudate ɲa ni i di xara ko songa. Xa i geli kun ma kara i xa kara. Hubenu tana gara kudate dabari kun xa daga. I daga daga na kundu ɲi. Xa sabar de. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين؟ أين من؟ Sukara. Cheikh ke haykene kon, su an kara. Su daga. Wallahi. Kun tunka ɲuga, kun ɲan xoro, kuran kun tunka ɲugu. Daga katti Qur'ana ŋa. A haxa da ke Namrudu be ko. A haxa san konan. Namrudu ni koy. I ti na daga Namrudu bun Kanaan. A da di haba suwa ko. I su ni marano ɲi. قوله أين نمرود؟ أين نمرود؟ نمرود بالدال. An da liŋa nda? Nanti Namrudu. والذال, na ɲa zalinŋa. Namruz. A suwa koni. كما يذكر المفسرون, xo tafsir ndanu ŋa kono moxo. وذكر ابن كثير في البداية والنهاية. Kitabe ɲa na ga Ibn Kathir maxa, ti البداية والنهاية، في المجلد الأول. أنه الذي كان في زمن إبراهيم. Ke Namrudu a ɲi Ibrahima kiyen di, عليه السلام. وحاج إبراهيم في ربه. A do Ibrahima ga ra me kuta Alla n pindi. Ibrahima soxunte ŋa Alla no ŋa ti Alla ntano. قال تعالى, Alla ti, ألم تر, an ti n xibarini, إلى الذي, kata sere ŋa, حاج إبراهيم, a ga ra Ibrahima kuta, في ربه, kaman di. أن آتاه الله الملك, bari Alla ga ra tunka ɲuga on kini ke. إذ قال إبراهيم, bire ŋa Ibrahima ga ti, ربي الذي, n ke kama ɲa ni tunka ŋa, يحيي, a ga birandini, ويميت, a ga karindini. قال, Namrudu ga ti, أنا أحيي وأميت, n xa wa birandini, n ga karindini. قال إبراهيم, Ibrahima ti, فإن الله, n kama Alla, يأتي بالشمس, a ri n ti kiyen ŋa, من المشرق, na mugu kinbakan di, فأت بها, an ke na lite, من المغرب, na giri ken xana. فبهت الذي, yemme laqe mumu. كفر, ke be ga kafira wa mumu, a kuru. Ke yadan taxu hay. Seren ni gommen pagan nan taxu, an nan ti Alla ntano. Ha? Alla ntano ŋa kambo. An ken di sima, an ken tage kundu ye. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Mori an ken di sima ki kammu sigi, kammu ke kundu ay, kammu ke men sigi ti duwa. Ke ɲi ye men boy ti duwa. Kiyen ŋa baka kota su kin baka na ga xenu kin xen nan di taganda nan tay. Sanun na bogu, kammen na ari, sokun na hunti. An ke ti taganda nan taki. An ke ɲi me tage kammo. Namrudu ti, awa, an ga ti Alla rawa ke da, i xa rawa da. Xa Ibrahima ga da digame be kono, nan ti Alla na kiyen bagandi kin bakandi kota su na denge kin xanandi. A ga na kiyen xenu, an xa na bagandi kin bakandi, kin xanandi, na denge kin bakandi a kuru. Jabu ma kitama. والله لا يهدي القوم الظالمين. Alla nta siran zalimi. Alla nta ken kandana de. Alla nta kandana. Namrudu هذا كان مدعيا للربوبية. A ɲi kamana gan xawon xilli kati do. Nanti ke ni Alla. Xo Firawuna ga ti ni Alla moxo. وقد نص القرآن على كفره. Qur'ana da kafiraxun ko. وظلمه, a da toɲaŋuntaxun ko. قال, kima ko de, Qur'an ŋa ya, ana, a sere be ga na ti Alla n pi ke gare ɲi, mani ni sata. Kafirin, والله لا يهدي القوم الظالمين. Alla nta siran toɲaŋundana, Alla nta kandana. Wonati وبهذا القدر كفاية، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.